Tērā tētahi karapu hoe waka te noho whakatāuteute mai rā ki tētahi punua whenua i te roto moana o Horowhenua. Ā, ko te hiahia o tētahi o te hapori kia panaia rātou ki waho. Hei tāna kei te takahi taua karapu i te ture. Kei te whakaae te uepū tāpui o Horowhenua, arā, te uepū e whakahaere ana i ngā whare o taua punua whenua, kia whakaputuhia tonutia e taua karapu ā rātou taputapu me ō rātou waka ki ērā whare. Ahakoa te whakatau a te Kōti Māori, te Kōti Whenua Māori tāku e kōrero nei, kāre he mana o taua karapu ki aua whare, ki taua whenua rānei. Kua noho kore mana ana te karapu hoe waka o Horowhenua ki tēnei whare mai te tau 2005. Ā, kua hiahia ēnei uri o Muaupoko kia puta nā kainoho. So the Lake Domain Board, just out of common courtesy you would think, would consult with the owners of those buildings before they were to lease them to a third party. I whakatauhia te Kōti nō Muaupoko te roto mēnā whare e tū ana ki runga i ō rātou nei whenua. Heoi nō te poari kē te mana whakahaere o nā whare, ā, ka taea hoki te rīhitia, engari me whakaae hoki te iwi. It's not about just Maori land, it's every property owner in New Zealand has a right to evict anyone who is carrying on unlawful activities on their land. Nō te Wepu o Roto Horowhenua te mana whakahaere ina take inihua me nā ture tautukuna. Where does that put us if something happened to anyone in those buildings? Tērā te amuamu a te karapu hoewaka mō nā mahi whakawereweri a Taueki ki a rātou. Heoi nō te marama o Hakihea i puta te whakatau a te Kōti Whenua Māori Ki te kore whakaae mai ngā mana kaitiaki o roto Horowhenua, kāre e taea tētahi te noho ki roto i nā whare nei. Ā, kāre anō nā kaitiaki kia whakaae. Ko te whakatau a te Poari o roto Horowhenua, kia noho tonu nā rawa a nā karapu hoe waka ki roto i te whare, tae noa ki te rā ka hui tahi te Poari ki te Wepu o Muaupoko ki te āta whiriwhiri i tēnei take. Hei tā Taueki, he whakatumatuma hoki te āhua a nā kainoho. Threatening to call the police on us to get us arrested. We are the owners of the lake. They are the squatters. Ko te tikanga ka hui tahi te Poari me te Wepu o Roto Horowhenua i na wiki e heke mai nei. Ki reira pea whakatikahia tēnei take. Peata Melbourne, Te Karere.